اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. السلام عليكم. وعليكم السلام. عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن، يا بلبل الأغصان، غرد مدى الأزمان. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط. Тахана вай махкахь, хӀокху дуьнен чохь уггаре тоьлла хьафизийн хьуьжарш ю. Дала Ша бахьана долуш вай къоман дика а дина, Шеха дуьнен чохь баккхийчу Ӏелам-наха, Къуръан охӀлано хадимул Къуръан олуш, Къуръан гӀуллакхчо олуш. Вай беркате паччахь Рамзан-Хьаьжа бахьана долуш Дала тӀаккха вайна хьадохьуш долу дика ду иза. Вайна ма-хаъара тахана Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чу ваьлла хилла болуш болу РабиӀул-Аввал бутт бу хӀара. Тахана 11-гӀа де ду. Кханера Ӏуьйре вай Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлла йолуш йолу Ӏуьйре ю иза. Оршот дийнахь, понедельник ду иза, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, марха кхобуш хилла. Цу дийнахь марха ахь хӀунда кхобу аьлча, «ذلك يوم ولدت فيه», ша дуьнен чу ваьлла де ду иза, «وبعث عليه», шега пайхамаралла Дала доссийна, Къуръан шега доссийна де ду иза аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дуьнен чу ваьлла де цо билгал а дина марха кхабарца. Цо и даздина, и де цо сийлахь а дина, хӀунда аьлча Дала шена дина долуш долу дика хууш, Далла хастам беш, цу дийнахь марха а кхаьбна цо, тӀаьхьарчу тӀаьхьенна и де мехала дуй хоуьйтуш, вайна и де билгал дина цо. Къуръан доьссина цу дийнахь Элчанна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза Рамадан баттахь 27-гӀа буьйса а ю иза, дуьххьара Элчанна тӀе Къуръан доьссина хилла йолуш йолу. Ткъа дуьнен чу валар Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, РабиӀул-Аввал беттий, кханенера санна долчу 12-гӀачу Ӏуьйранна дуьнен чу валар хилла цуьнан. Тахана хӀокху хьуьжарехь иштта вай юьртдас оха сацам бина, иштта конкурс еза вай и де лоьруш. ТӀаккха иштта вай Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолуш йолчу фондера шуна даийтина, тӀаккха шортта хан совгӀаташ долуш, хьалхара, шолгӀа, кхоалгӀа меттиг яьккхинчунна даийтина ахчан совгӀат долуш, иштта беркате мажлис ю хӀара, Дала диканца бекхам вай мехкан Айман-Хьаьжина а бойла, вай паччахь Рамзан-Хьаьжина а бойла, веза хилла волчу Дала. Вай къам бусалба динехь а долуш, хаза хила долуш долчу гӀиллакхашкахь а долуш, вай дахийта, шен дегӀ, шен са, шен дахар вайна хьалхара дӀаделла Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Дала диканца бекхам бойла цуьнан. Веза хилла волчу АллахӀ Дала вай къоманна, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, умматана беркате долуш хьафизаш кхиадойла шух вай махкахь, массо а хьуьжаршкахь Къуръан мел Ӏамош верг. ТӀаккха вай Ӏадатехь, вай ма-хаъара, дакъа мел лаьцнарг ша верг тоьлла ву, делахь дуьнен чохь хьадохьуш низам ду-кх вай, хьалхара кхо меттиг яьккхинарг. ТӀаккха церан къаьстина лерам беш, тӀаккха аша билгал бичхьана, вай царна паччахьо Аймани-Хьаьжас даийтина долуш долу совгӀат дӀа а луш, церан лерам беш хӀума дийр ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Хациев Байсанкъул. КхоалгӀа метте яьккхина ву. КхоалгӀа метте яьккхина ву. آخر سورة، لا دقوا. Ташахман ва Абдурахман. ШолгӀа метте яьккхина. Дала беркат йойла. Абия ва Мансур. ПхьалгӀа метте яьккхина. وآل محمد.